Urumuri rw'amahoro iki gice ca 17 catanguye kw'itariki 4 z'ukwezi kwa 11 kikaba kigeze novuga muri kimwe ca kabiri c'intara zigize igihugu cacu, kuko ubu tugeze ku ntara y'icenda, kandi twihweje ubutumwa nyen'icubahiro yaturungikanye, bigaragara ko abenegihugu twasanze bari ku kivi, ahubwo twasanze bari mu ntumbero ya nyen'icubahiro. Aho hose twagiye turaca twasanze ubutumwa basa n'abari babufise, kumbure izi n'inyigisho zo kubakabura, kuko basa n'abari basanzwe baravyumvise, kuko aho tugeze hose dusanga abenegihugu bari ku kivi. Kera abenegihugu b'Abarundi bumvise ko baza kuronka abashitsi, mbere no mu bice vy'urumuri rw'amahoro twaherutse bimwe bimwe, wasanga abenegihugu bagumye barindiriye ko abashitsi baza kubashira ku kivi. Ariko ubu rero turatangara iyo dushitse mw'ikomine runaka, dusanga ari igikorwa categuwe. Hariho aho dusanga ahubwo bari mu nzira yo kugiheza, kuko nko muri iyi ntara aho dushitse, intara y'icenda ya Karusi, hari aho twumva ko bacumba yuko tuza kuhashika batangura ibikorwa mu masaha isaha imwe yo mu gitondo, tukaza kubashikira nk'isaha 2 dusanga igikorwa bakirembeje. Hariho vyinshi abenegihugu badushikiriza, mbere n'indongozi biboneka ko bisaba inguvu nyinshi, inguvu za leta. Aha turavuga nk'ibijanye n'amabarabara ahenshi twagiye turaca, barasaba ko amabarabara yosubirwamwo, ayandi akubakwa, mbere hari n'abasaba ko n'agakaburimbi bokaronka. Ibindi mu bindi bisata naho barasaba amazi. Hariho henshi usanga ata mazi vy'ukuri yo kunwa bafise, mbere bakavuga bati coba ikinyaruka mu migambi ya leta kugira ngo amazi agwizwe ku bwinshi, abenegihugu baronka amazi, haba mu ngo zabo, haba no mu kibano. Ibindi abenegihugu basaba ni umuyagankuba. Umuyagankuba urasabwa n'abenegihugu, urasabwa n'indongozi, urasabwa n'abagwizatunga, n'abo bose bafise ibikorwa bikorera byo kwiteza imbere, mbere no guteza imbere igihugu. Umuyagankuba warasabwe cyane mu vyo abenegihugu bavuga ko batishoboreye, ko leta yogira inguvu ikabahereza umuyagankuba kugira ngo twinjire vy'ukuri muri rya terambere. Burya ntidushobora gukora ibikorwa bimwe bimwe biremereye tutagira umuyagankuba, kandi ivyo barabivuga tukavyumva. Ikindi gikurikira nuko kugira ngo dushobore gukora muri bwa buhinga bwa none, abenegihugu n'indongozi mu ntara, mu makomine twaciye, barasaba bimwe bita connection internet. Ibi rero vy'ubuhinga ndavuga ko ari ngurukana bumenyi. Ntidushobora kwinjira mu iterambere rimwe rinyaruka tudafise iyo connection ifise inguvu zishobora gutuma uwo ari we wese aho aherereye ashobora kurungika ibikorwa yakoze, bikagenda bigashikira indongozi atarinze gufata urugendo. Kandi n'ibikorwa vya leta navyo birasaba ko bene ubwo buhinga buba buhari. Rero igisata kijejwe gutanga iyo connection mu gihugu, turibaza ko hamwe conagurwa abenegihugu boruhuka. Ariko ikibazo co kwiyunguruza mu amabarabara agenda ahuza amakomine, twavuga yuko hakenewe izindi nguvu zidasanzwe kugira ngo amabarabara ahuza amakomine ashobore guhita, kuko hariho hamwe twagiye biratugora, turinda gusubira ku mugwa mukuru w'intara kugira ngo dushike mu makomine ahana urubibi. Ahandi tukaza tuhagenda n'amaguru, tukanyerera. Ivyo rero ni ingorane zisanzwe, sinovuga ko
ari ingorane zikabije, ariko ingorane z'amabara y'imigenderanire nizo twabonye cyane zatumye tudashobora kwiyunguruza ngo tunyaruke. Biraboneka ko urumuri rwahora ruca ku masonga rugaca ku ntara rugaca ku bikorwa kimwe canke bibiri, mukabona yuko abantu bagwitavye ariko bakaba abavuka ntara imvukira bavuye mu yindi mihingo ni Bujumbura bahahuriye. Ariko rero ubu urumuri rubasanga mu makomine biraboneka yuko abantu barunezerewe kandi bagwitaba ari benshi, kuko baravuga yuko bahora bipfuza kurubona, bahora bipfuza kumva ijambo n'agaseke urumuri rugendana, ariko vyabagora gushika ku mugwa mukuru w'intara. Ubu rero kubera ko rwabegereye nyenicubahiro benshi bose abagiye barafata ijambo ni bose si benshi barakengurutse, barakenguruka iyo mbono ya nyenicubahiro yuko urumuri rwobashikira mbere rukabashikira no mu makomine. Hari n'abasavye yuko rwobashikira no mw'izone kugira ngo ntibarinde gucumukura. Abo bose rero ivyo byose rero nivyerekana yuko hariho impinduka, hariho akarusho ukuntu urumuri rwahora rugenda.